Kua whakamanatia te kaupapa e āhei ai ngā umanga tūmataiti ki te whakahaere i ētahi o ngā whare herehere o te motu. He mea pōti te kaupapa nei i roto i te Whare Paremata i te rā nei, ā, ko te Rōpū Tōrangapū Māori tētahi i tautoko. Heoi, tērā ētahi o te ao Māori te kaha whakakoha ake nei i taua whakatau. Ko te iwi Māori tērā e whakakī ana i ngā whare herehere, engari a kuni pea ko te iwi Māori hoki e whakahaere ana i a rātou. Kātahi anō te ture hou mō te whakatika tangata ka whakamanangia ki rō Pāremata, ko tētahi o ngā wāhanga nui ko te noho motuhake o ngā whare, otirā ngā kaiwhakahaere. Kotahi te take kua whakamanahia tēnei ture hei mahi moni mō te kāwanatanga me ngā umanga e hiahia ana rātou ki te ki te whakahaere i ngā whare herehere. Ko ētahi o aua umanga e kōrerotia nei ko ngā iwi, tērā e manakohia ana e te hunga tautoko te Rōpū Tōrangapū Māori. Hei tā te Minita Tuarua mō te Whakatika Tangata a Pita Sharples, mā tēnei pea e whakaheke ngā tatauranga kikino a Ngāi Tāua. Kāre noa kia tutuki tērā i a tauiwi. Tērā pea ka taea e te ao Māori me mea mā te Māori e whakahaere, mā te Māori e whakatō te reo Māori, ngā kaupapa o te ao Māori i roto i te mau herehere. Engari kāore te katoa i te tautoko i tērā wawata. Ko tāku kē pōuri nei, i whakaae te Pāti Māori ki tērā tū āhuatanga. He aha tātou te whakaaro ai ka taea tātou te whakamaea marae ērā kāinga? E, ka riro atu e taea. Ahakoa ka riro i a wai te kirimana whakahaere, ka noho tonu taua umanga ki raro i te mana o te Tari Whakatika Tangata. Mā taua tari anō ngā whakahaere e arotake. Kei te tautoko ahau te whakaaro me mahi tātou he kaupapa Māori ki roto i ngā whare herehere. E pai ana tēnā, engari ki tāku nei whakaaro e hē ana mā ngā iwi ki te mahi moni Mā te mauheretanga o ō tātou whanaunga. Hei te tīmatanga o tērā tau puta ai te whakatau ko ēwhea whare herehere ka noho motuhake, ā muri ake i tērā ka whakatuwheratia te wā ki ngā tono. Maiki Sherman, Te Karere.